ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯁꯦꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ. ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ. ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯣꯏ. ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇ ꯊꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯖꯤꯝ ꯀ꯭ꯋꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯃꯤꯠꯂꯦꯁ ꯕꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ. ꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝ ꯈꯟꯈꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯈꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯅ ꯁꯦꯇꯔꯗꯦ ꯅꯥꯏꯠꯇ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚꯁ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯈꯔ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤ. ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚꯁꯅ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠꯇꯨ ꯄꯪꯊꯟ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯐꯨꯗ ꯁꯔꯚꯔꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏ. ꯐꯨꯗ ꯁꯔꯚꯔꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ 12ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯅꯣꯠ ꯇꯧꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯤꯝ ꯀ꯭ꯋꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯦꯇ꯭ꯔꯦꯁꯇꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ. ꯖꯤꯝ ꯀ꯭ꯋꯤꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯟꯕꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯂꯧꯕꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ. ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯦꯇ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯖꯤꯝ ꯀ꯭ꯋꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯪꯂꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯕꯨ ꯈꯪꯈꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯐꯪꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯔꯣꯖꯔ ꯕꯦꯔꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 4ꯒꯤ ꯃꯥꯏꯜ ꯕꯦꯔꯤꯌꯔꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯄꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤ. ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 4ꯒꯤ ꯃꯥꯏꯜ ꯕꯦꯔꯤꯌꯔꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 60 ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯦꯊꯂꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤ. ꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯅꯣ? ꯁꯤꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ, ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ. ꯋꯦꯇ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯖꯤꯝ ꯀ꯭ꯋꯤꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯊꯥꯗꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯍꯟꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯇꯥꯈꯤ. ꯋꯦꯇ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯂꯣꯠꯄ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯒꯤꯅꯤ. ꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯈꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯁꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯁꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯁꯣꯏꯕ, ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯝꯊꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯀꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ. ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯋꯔꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ. ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯕꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ. ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ, ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯁꯛ ꯁꯦꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗ ꯃꯥꯔꯛ ꯂꯤꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯦꯜꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ
masada thajadaba, masada hantaba wakal purakpa pungnei. Sina aikoigi wakalbu maipakpa purakpada athingba oi. Sina isada khalanduna lei. Karigumba thabak ama oidrabadi maithire haina. Karigumba ama tawbada soiba maithiba, karigumba ama tambagi changdaba yadraba khulai amani. Afauba scientist singna maithiba soiba masing leitana tawki. Masing leitana soirabasu, soibadu maru oina laude. Maki maipakpu maru oina lawi. Maipaklaba tungda asoiba singi maramda karisu hainade. Lanna thajabasibu khanglaga ekhoida mamal leiraba wa ama takli. Asoiba maithiba ekhoibu maipakpugi maikairomda pui. Khudam oina Thomas Edison bu yengba yai. Makna punsida apanba maithiba masing leitana thengnakhi. School maki oja singna maki laik tambagi mawongbu gyan watpa amadi ningsingba watpani haina thamki. Makna light bulb puthokpada changyeng lising tawki. Adubu maithibata fangki. Maithibagi tungda loirakpada maipaktuna light bulb semba ngamki. Makna tawruba asoiba pumnamak. Makbu hanna amuk soidanaba ningsinghalli. Mangona khanghalli kari tawgadabano amadi kari na maipakpa lambida pugan. Laibak thibadagi aikhoi asoiba singbu henna luna khalli. Aikhoina karigumba ama sembada aikhoigi kokta numit chuppa soini khanduna lei. Sina aikhoibu isara thajadaba pokhalli. Asumna khanbagi maram karigumba thaba ama tawbada soirabadi maithibagi khudamne haibasi aikhoigi kokta hanadi hanjinduna thamkibanani. Sigumba wakhalsina aikhoina karigumba anauba ama tawnaba honabada wakhalbu namthaduna thammi. Karigumba ama tawbada thingliba sigumba wakhalsibu manghanba aikhoina punsida asoiba phangnaba aikhoibu punsida mang kabagini haibasi thajaba purapa mathau tai. Soiba amadi maithiba maipakku puraknabani haibasi thajaba mathau tai. Asoiba singbu konsinbam thoi. Asoiba singbu maithibagi maikaida yengdabida maipakpa romda yengduna asoiba singbu chunthokpham thoi. Anisubada isada pithoknarakpa gun yaudabana honaba kanbagi gun yaudabana tamningbagi gun pithoknarakte haibada lanna thajaduna Eshamakti maipakpada athingba pi. Hong Kong, Japan dagi independence phanglaba matung Hong Kong gi misingna Mapan gi misingda nungaitaba yamna lei. Matangsida Bruce Lee mapana Chinese mamana European oibada pokhi. Punsigi awaba singbu thengnariba Bruce Lee na jati tonganbana maram oiraga makai pungnamuktagi michang mikhai naibagi awaba kaya ama thengnarami. Adubu kanana su khangde jati gi damak makpo ikaiba pikhiba punsida subwana haukiba angangsina maki punsida phangnakiba awaba singsina makpo maipakpa ama oirakani haiba makpo ming chatba mi ama oikini haiba. Tangkhai Chinese tangkhai European oibana maram oiraga Bruce Lee jati anida tingjannabagi mina makpo hanthana yengba namthaba maram kayada awaba kaya thengnakhi. Chinese singna makka kaidonungda pulamde moina makpo matam pumbada laknakhi tati tawoina tawki. Maram sina atoba satra singa makka tattana khatnakhi. Makna khanaba yautana lairik tamnaba maki school tattana tangai fadana silammi. Adubu karisu kanaramde numit ama school da khanabadagi makpo school dagi tantoklammi. Tawdok asidagi magi wakalda makpo thina tawba singsidagi yamna ahakpa machu sangki. Nungtigi satra singa khatna chainaba sina maram oiraga nongmagi maki lairik tambadasu ayatpa kaya oiki. Adubu makna thengnariba nungaidaba singsina atopana khangdana maki nungda makpo karigumba atopadagi ahenba ama ohenbagi thauna ama pidi. Bruce Lee na kungfu tamba matamda makpo kungfu tamba piramde. Chinese singdi chanabida kungfu asengba Chinese oibatana kungfu tamgadabani hai. Makpo takpibo ojana jati gi chanabina yadabana Bruce Lee bu kungfu takpikhide. Tawdok asidagi Bruce Lee yamna pelamde. Adubu wakaldi hanthaba tawkhide. Bruce Lee masagi pithoknarakpa amadi poklokpadagi yaurokpa gun chenbana mingchatpa mi ama oikiba nate. Makna thengnakiba awaba atopana thawaidaba punsigi awaba singna mak masamakpu pasana mawong semkibani. Makpu jati ani oibagi ikaiba pikhi. Mina makpu namthakhi. Sengdaba jati ni haiduna kungfu tambikhide. Akna maikai pumbadagi apanbata thengnakhi. Punamakshi oirasu awaba singsina makpu kahenba ngamkhide. Punamaksina makpu matakabagi mai chukhi. Afauba oiba pithoknarakpa nate. Sibu phangnaba wakhalbu hanthadaba honaba kanba mathau tai. Phangnaba honaba leptaba wakhal hanthadaba mathau tai haibagi khudamni.
Makna ayet-apan kaya thengnakhꯤ, adubu ayet-apansingna makpu amuk henna kankhathankhi. Makna leptana mang kakhi. Makna kananasu thugaiba ngamdaba masagi mingchat semkhi. Punsida lakpa awabasinggi mangda masabu namthabagi mahutta masagi pangal semkhi. Loyakpada martial arts tamduna film kaya kumduna afawba paisa paiba mi ama oikhi. Ayet-apansingna makpu namthanaba kaya honarabasu kaidunungda tokthokke khankhide. Makki pamjaba kungfu tambabu thadokhide. Masagi pamjaba sinphambu ikai khumnakhi. Hong Kongda leiringaida Bruce Lee mafiagi machana maunda khanaba hokhi. Mafiagi machaga phunabada makna ngamkhi. Thaudok adudagi makki punsi pumon onkhi. Maunda hanna laman kumakani kibana. Makki mama apana paisa likna leirabasu USA da thakhi. Bruce Lee ki mama apana makki honaba kanbubu thajakhi. Bruce Lee na USA da chahi ani awaba mayoknakhi. Kon phengbagi thabak, yum sengbagi thabak su tawkhi. Makna USA gi Washington DC da philosophy gi ming chankhi lairik tamna tamna. Satra singda kungfu su takpikhi. Ngaiba kanba amadi leptana honabana. Makki gyan amadi kungfu da oja oirabasu. Nungtigi tamba lepkhide. Bruce Lee na apawa action hero oiraba tungda. Makpu asengmuda phunabagi changyengda invite tawrakhi. Changyengdu da Bruce Lee na suknatagi 90 second nangamkhi. Adubu makna khankhi. Makki chahi kungi training da. Makpu asuk chawna semkhide. Thaudoksidagi makna masawo martial arts amuk henna. Tambagi puning thawatkhi. Magi amna heire haiduna tokthokpa tawkhide. Bruce Lee na kungfu, boxing, aduga dancing ga loinana. Makki kungfu tambagi mawangbu. Atopadagi top mawang semkhi. Hong Kong gi sorokta. Miga phunaduna leiramba. Mama mapa jat pundaba. Hong Kong da awaba kaya mayokna duna leiramba nupa macha amana. Mingchatpa mi ama oikini haiba kanana su khalude. Mahondagi ekhoina khangni. Maipakpa laibak phaba. Poklupadagi pithokna rakte. Hotnaba kanba. Thauna hanthadaba. Chahi kaya hotnabana. Punsigi awaba sing thengnabana. Punsida mingchatpa maipakpa oi. Ekhoida poklupadagi mingchatpa maipakpa mi ama oibagi pithokna re I haibasi ekhoina thajagadabani. Piklingaida angang chatpa hitringaida. Masing leitana tui. Masing leitana hokatli. Atopana kari hainani. Angang singa khande. Turaga chatpa tammi. Mina kari hainani kiba leite. Adubu aikoi chahi khara yamkolagladi. Maithibada mina kari hainani khanduna. Kiba pokpa horai. Wakalbu namthaga. Wakal kaya isana semjai. Aikoina tawribasina kari oirakani khandabida. Maipakpa natraga maithibagi maramda khanduna lei. Asengba maipakpa. Akiba singdagi chenba amadi. Karigumba ama tawbada. Asoiba thokpa singdagi chenba nate. Isada yawba tawna losingbu mabung phana putoktuna sijin maipakpa purai. Nangna khangadagadi. Atopana nangi maramda hainingba haibana. Nangi phangingliba pandambu thingba ngamloi haibasi khangadabani. Sigumba wasingbu thajaduna nangna. Nasagi nungi pangal losingbu. Mangal pangan mangamgani. Aduga kanadaba potsingda thajaba thamlamba singbu. Bangan mangamgani. Ayamba missing. Amamada thajaduna maki wakal losingbu labna khanmangamde. Maki wakalda. Ay anawba karigumba ama tawbada. Yamna losing leite. Makna ingondagi losing heli. Ay fail oi. Makna pass oi. Maramde ingonda. Mangonda leibado ingonda leite. Atopana maipakpagi maram. Moida pitokna rapa yawi khanduna. Masamagi pusibu namthaduna thammi. Sigumba wakalon jina mak masabu. Awaba pusiri chintali. Sigumba wakalna mapo mafam amadagi linghande. Moina khali. Ekhoigi losing. Polopada. Chawtokpa yadaba oina pirakhi haina sukhalli. Research na khudamni. Losing loiba naidabani. Loiba naibanate. Honaba anam kanba. Isada thajaba isagi pangal losing. Hengaran mangami. Losing loiba naibagi nate. Leptana honabagini. Ay tawbang amoy haibagi mahutta. Ay nasi tawgadaba watli haibaga loinana khongthang puding isabu pukning thawatuna yung. Ay tawbang amoy haibagi mahutta. Ay tawbang amoy haibagi mafamda. Ay ngamgani haibagi marolsi sindu. Honababu konsilu. Mai pakpa honaba amadi wakal sonthadabadagi phangi haibasi thajo. Atobaga chang tawnabato. Atobaga chang tawnaraga. Nasabu chang naina thambato. Mi puma masagi lambi masana semi. Nangna Eshamakta thajadaba poklabadi. Natraga. Atobaga chang tawnaduna isabu chang tawri. Nangna khangadabadi. Nang nasagi wakal losingbu hanna. Kuttagi nanthokarli haibasi khangadabani. Sigumba wakal lakpo hawrabadi cheksillu. Maramdi. Nangbu punging thawatkadaba wakalon singbu. Sigumba wakalon singna mahut chinjinduna. Nangbu namthagani. Nangna phattaba wakal singchibu. Thadokpadagi. Nang nasagi wakal kankadhangani. Nangna wakalbu chang tawo wa singbu thadok lingai. Pusida ning tamna hinglakani.